你好，你好，你好。你好，今天我在位于雅加达西区的一家美术馆，天想带你一起欣赏来自中国著名当代艺术家许斌《思想与方法》的个展。许斌1955年2月8日出生于中国的重庆，1987年毕业于中央美术学院，获得硕士学位。1990年移居美国，2007年回到中国。此次的回顾展是首次在印尼及亚洲举办，回顾了许斌40年内所创作的60幅重要作品。走进展区，我就被这个展览的主题吸引了。虽然看起来很像中国的汉字，但其实是英文字母，意思就是许斌。此次展览的主题灵感来自方块制书法作品里的艺术创作手法，将中国书法与英文字母巧妙结合，能呈现在纸上或视频中。另外，许斌的另一幅作品中也摘取了印尼的一句谚语，中文的意思就是步行到极限，航行到道以上，指的是做任何事都要坚持到底。观众朋友们，我们在这里还能亲自体验到如何写新方块书法。Biasa kita kaligrafi cuman kayak yang tipografi yang nyambung-nyambung itu kan. Kalau ini dibikin jadi mirip tulisan Mandarin tapi bukan Mandarin gitu. Jadi kayak nyoba hal baru sih. Ke museum kalau misalnya buat aku personally juga terapeutik gitu sih. Jadi kayak apa namanya, daripada ke mall terus gak ada juntungan cuma makan nonton selesai. Kayak kalau ke museum kan selain ada estetiknya juga, tapi ada ilmu sesuatu yang bisa didapat juga dari sini. Jadi itu luar biasa baik. Ooh. 观众朋友们，这位艺术家的其中一幅经典作品名为《天书》，《天书》分成四册，共有4000多字，许斌亲自写的伪汉字，它是从1987年到1991年制作的。这幅作品非常美，似乎像天书，但其实这些伪汉字是没有任何意思的。艺术家主要是要表现语言文字的历史及语言与权力的关系。许斌的另外一幅经典作品名为《隶书》，由于科技迅速发展，现代人都习惯使用表情符号来进行交流，因此在隶书作品里没有一个文字，都是符号。也许许斌希望让我们发挥自己的想象力，蛮有意思的。在这幅作品中，有一互联的两台电脑供大家聊天，聊天时可输入中文或英文，然后电脑软件会将这些文字翻译成各种表情符号。
许斌透露，虽然大家的教育水平、家庭背景不一样，但只要我们能猜出表情符号的意思，就能理解对方所要表达的意思。Rasanya kayak tanya-nanya gitu, ini artinya apa ya? Tapi kayak lumayan dimengerti udah dilihat emotikonnya itu kayak apa. Ya interesting tempatnya kok, banyak art-art yang bisa dilihat, kayak maksudnya bisa belajar juga tentang art, tapi juga bagus buat difoto. Yeah. Jadi sebagai seorang perupa global, Shubing menggunakan sejarah untuk mempelajari proses perpindahan budaya di era komunikasi global ini. Shubing adalah seniman yang karyanya melintasi berbagai macam medium, dari instalasi, seni grafis, bahkan juga film. Berharap untuk yang pertama sih mengenalkan karya Shubing sebagai seorang perupa ke masyarakat Indonesia, dan kita juga berharap agar pameran ini juga bisa bicara secara personal ke masyarakat luas. Dengan 欣赏许斌的作品，我们能了解到，创造力并不是我们来创新新的东西，而是使用了新的方法与思想来解决问题。